Poire mā fāriʻi mai te nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hepetoma ʻāpī monirē 3 nō teie ʻāvaʻe nō Novema i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī, teie mai te mau upoʻo parau tāpeʻahia mai nō teie pō. I tāʻu mūtoʻi a te hau i teie ʻāvaʻe Tītema i faʻatuhaʻahia ai tō rātou faʻatere ʻo Emmanuel Mericam, monohia mai Christelle Philippon, i te reora o te ʻaupupu pāruru rave ʻohipa, ʻua tere faʻahou mai te mau pū e hiʻopoʻa ra i te mau ʻāua mūtoʻi a te hau nō te tītau i te tahi mau tītorotororaʻa. Tumu parau teie o tā tātou e tuatāpapa mai tā tātou manihini ʻo Wallace Teina, peretiteni nō te ʻaupupu Unité FAO Police Nationale. Tei te fenua nei ʻo Françoise Denoyel e taote ʻaivānaʻa nō te tāpū e faʻanehenehe i te tariʻa o te mau tamariʻi e ʻaita tō rātou tariʻa i oti nehenehe roa i te taime rātou ʻa fānauhia ai, māmā atoʻa te hōpoiʻa a te mau ʻutuāfare inaha e ʻita rātou e tono faʻahouhia i te fenua Farāni nō te rave i teie tāpura ʻohipa. Haere atoʻa tātou i teie pō i Manihi, inaha tē haere ʻoʻo ra te huiraʻatira i te faʻaruʻeraʻa pehu a te ʻoire, ʻia tāninahia te pehu e faʻaruru rātou i te au auahi, te hauʻa ʻino e tae roa i te mau rehu auahi, e teitei te mataʻi i roto roa i tō rātou nohoraʻa. Terā mai hoʻi nō tā tātou mau upoʻo parau nō te ʻiritiraʻa ra i tā tātou veʻa i teie ahiahi nei, i te ʻāvaʻe Tītema i muri nei, e rave ai te faʻatere nō te ʻāua mūtoʻi a te hau, Emmanuel Mericam, i tāna faʻatuhaʻaraʻa, monohia mai ʻoia e Christelle Philippon, e nō te tahi noa rā taime poto noa, i te reo o te mau ʻaupupu pāruru rave ʻohipa, ʻua tere faʻahou mai te pū e haʻapaʻo ra i te parau nō te hiʻopoʻaraʻa i te ʻāua mūtoʻi a te hau, e te reira, nō te raveraʻa i te tahi mau tītorotororaʻa, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Sam Teinaʻore. ʻĀvaʻe Tiurai 2023 rā tō Emmanuel Mericam haʻamataraʻa i te ʻohipa i Tahiti nei, i terā ra tau ʻua amo ʻoia i te tiʻaraʻa mono faʻatere nō te ʻāua mūtoʻi a te hau, ʻua taupupū te tereraʻa ʻohipa a Mario Banner te tumu, rave rahi mau mūtoʻi i faʻahapa i tōna huru faʻatereraʻa, e ʻua tuʻu roa vetahi o rātou i teie ʻohipa i mua i te tiripuna, ʻua faʻaʻoiʻoihia i tōna tau faʻatuhaʻaraʻa. I te ʻāvaʻe Tiurai 2024 roa tō Emmanuel Mericam amoraʻa i te tiʻaraʻa faʻatere nō te ʻāua mūtoʻi a te hau, tiʻaturiraʻa rahi tō te mau mūtoʻi tāna e arataʻi nō te haʻamaitaʻi i te tereraʻa ʻohipa, terā rā, i te reo o te mau ʻaupupu pāruru rave ʻohipa, eʻita te ʻohipa i nuʻu riʻi noa aʻe, tau taime tō rātou ani noa raʻa ʻia haʻapūaihia te mau rāveʻa nō te pāruru i te huiraʻatira e nō te aro iho ā rā i te maʻaraʻaraʻa o te feiā e tāpiʻi e pupuhi atoʻa i te rāʻau taʻero ice. I teie mau mahana, te manaʻonaʻoraʻa rahi a te mau ʻaupupu maoti rā, ʻia tāpeʻa noa hia te mau rāveʻa e hōroʻahia te hau farāni i te ʻāua mūtoʻi a te hau i te fenua nei, i mua iho ā rā i te mau ʻārepurepuraʻa e vai nei i te fenua Farāni. Te ʻohipa pāpū teie mahana, e haere ʻo Emmanuel Mericam i tōna tau faʻatuhaʻaraʻa i te mahana hopeʻa nō Novema, e nā te hōʻē vahine e mono iāna i te roaraʻa o te ʻāvaʻe Tītema, i te mahana mātāmua nō te matahiti 2026, e ʻite ai ʻo vai te faʻatere ʻāpī nō te ʻāua mūtoʻi a te hau nō Pōrīnetia Farāni nei. Terā nō te tuatāpapa i te tumu parau, tē fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini ʻoia hoʻi ʻo Wallace Teina. Wallace, ʻia ora na. ʻIa ora na, Juliano. ʻIa ora na tāua te nūnaʻa e mātaʻitaʻi mai ra ia tāua i teie nei ʻāruʻi, faʻatae tāua tāpaʻo nō te here, te aroha o tō tāua nūnaʻa. Māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa, tā uiraʻa mātāmua roa ia ʻoe Wallace, e ʻiritihia te hōʻē tītorotororaʻa i te ʻāua mūtoʻi a te hau, nō te aha teie tītorotororaʻa e ravehia ai? I tere aʻe nei tō mātou pāpaʻi parau rahi, tō mātou paoti rahi nō tā mātou ʻaupupu, Grégory Joron tāna i te ʻāvaʻe Tiurai i maʻiri aʻe nei. E hōʻē ʻohipa tāna i te pāpū maitaʻi, i te mea hoʻi e te ʻaupupu mātāmua mātou nō te tiʻaraʻa mūtoʻi. ʻIa tere anaʻe mai ʻōna terā mau faito mai terā e tiʻaraʻa teitei, mea tītauhia te faʻatere o tā mātou ʻāua mūtoʻi, e fārerei tō mātou tiʻa. Inaha hoʻi, te taime i pauraʻa mai tō mātou tiʻa nō te ʻaupupu rahi, ʻua reva aʻe nei tō mātou paoti rahi i te mau motu, ʻa tae hoʻi e auraʻa, e faʻatura ʻore hoʻi te tiʻaraʻa tō mātou. Nō te fāriʻiraʻa. E tōna tōʻu nei nō te fāriʻiraʻa. ʻA tahi. Te parau ia tā mātou i tiʻaoro tō mātou pāpaʻi parau rahi, nō te mea te tereraʻa mai te paoti tō mātou, Mericam tāne, e au e niʻa iho terā faito e 25 paha tere, tōna i tere i nā te fenua Pasifika. Nō te mea tē vai ra tā mātou tiʻaraʻa, pahara'iraʻa roto i tā mātou, parau paʻi tāua i teie nei tōmite rahi e parauhia nei PICP, Pinepine te reva. Mea pinepine te reva. ʻIa nūmera anaʻe ia, fātata e hōʻē taime i roto i te ʻāvaʻe, te reva atu. Te tumu ia ravehia e teie tītorotororaʻa, Wallace. Manaʻo mātou, nō te reira te tōmite faʻahapa ICPN i tere mai i tō tāua fenua. Te ʻāvaʻe Tītema, e au ra e faʻatuhaʻahia teie faʻatere tō ʻoutou Emmanuel Mericam, e monohia mai ʻoia e te tahi vahine ʻo Christelle Philippon, nō te tahi taime poto noa, e parau tiʻa teie? ʻUa purara te ʻāvaʻe maʻiri aʻe nei, te iʻoa o te māmā, Philippon vahine. E te mea tā mātou e maere ra, e tere mai ʻōna i ō mātou, e hōʻē ʻāvaʻe, nāna e tiaʻau te ʻāua mūtoʻi nō Papeʻete. Tē ʻata nei mātou, nō te mea tē māʻoʻo ra mātou i te huru faʻanahoraʻa, ʻaita te mau pupu e tiʻa nō te mau ʻohipa, i tītauhia mai, i faʻaarahia. Te auraʻa, mea nā roto noa te tāfifiraʻa te mau tāpura ʻohipa. Manaʻo ra mātou e ʻua nā ʻoe ʻohipa e hōʻē parau tā mātou i parau ia Mericam, e te pārahiraʻa mātāmua ra ʻōna. Nā ʻoutou ra e ara mai te fenua, fenua nō Māʻohi. Nō te mea parau tiʻa, parau tapu. Mai te pārahiraʻa mai ʻōna e tae te mahana, haʻavare nō te ʻohipa, haʻavare nō te ʻohipa. Te tahi uiraʻa tāʻu ia ʻoe, Wallace, i roto paʻi i tā ʻoe mau tōtōʻoraʻa, pinepine ʻoe i te ani, ʻia faʻarahihia mai paʻi terā mana i roto ia ʻoutou, nō te rave pāpūraʻa i tā ʻoutou paʻi ʻohipa. Tei hea tōna vairaʻa i teie mahana? Māuruuru maitaʻi te uiraʻa tā ʻoe, Juliano. Fārerei mātou te peretiteni nō te hau fenua, fārerei mātou te mau tiʻa e pārahi ra i te tōmite rahi i Pari, te mau député, te mau toʻofā. Pinepine mātou i te fārerei, nō te tautururaʻa hoʻi ʻia manuia tā mātou tāpura ʻohipa. Tae hōʻē taime, ʻaita te hau farāni e faʻaroʻo faʻahou ra. Te mea tā tātou, nō te reira te tāfifi i te faʻatereraʻa i te hau farāni, ʻaita tā tātou ʻohipa e nuʻu ra. ʻAita mātou i tīaʻi, ʻua haere mātou fārerei ia Peretiteni Moetai Brotherson, e tāna faʻatereraʻa, ʻo te turu pāpū tā mātou faʻanahoraʻa, nō te parau ra nō te ʻavaʻava taero ice. Tē tauturu mai ra ʻōna i niʻa iho i tōna tiʻaraʻa, hōʻē rā parau tāna parau, Wallace. Te pae tiʻaraʻa, nā te hau farāni, nā ʻoutou ra e, pāhono atu ra ia te peretiteni, nā ʻoutou ra te tāfifi ra mātou, i niʻa iho tō mātou tiʻaraʻa, mūtoʻi, Māʻohi. Te reira tā mātou e tītau ra. Nō te mea, Wallace, nō te taime mātāmua roa paha, tē ʻitehia ra teie fifi, tō te mau feiā faʻahora parau ʻo faʻatura ʻore ra ia ʻoutou, i niʻa i te parau nō te taime hiʻopoʻaraʻa, ʻua rave roa hia te parau nō te faʻaūraʻa i te tahi mūtoʻi. ʻUa faʻaara aʻena mātou, mai te matahiti 2003, Juliano. Faʻaara aʻena mātou te peretiteni Flosse terā matahiti. Nā ʻoutou ra peretiteni, 10 tarama, i roaʻa ia mātou terā matahiti, 2003. ʻIa tae tāua i terā faito i matahiti 2025, e ʻūʻana roa te ʻohipa. ʻAita te parau a Wallace i hape. Tē ʻūʻana noa atu ra, āfea tātou e tiʻa mai, nō te mea tē tiʻaoro noa ra mātou, ei, mea tiʻa ʻia tauturuhia mai tō mātou tiʻaraʻa, faʻahoʻihia mai tō tātou mau tamariʻi, i niʻa iho ra hōʻē arataʻiraʻa ture. Tā te mau toʻofā e te mau député, e nehenehe e tauturu mai, ʻia manuia te tautooraʻa tā mātou. Teie tāʻu uiraʻa hopeʻa roa mai tā ʻoe e faʻaʻite ra, terā mau tamariʻi e rave ra i te ʻohipa i te fenua Farāni, tei hea tō rātou parau i teie mahana? Pāhono noa atu ia ʻoe, Juliano. Te ʻāvaʻe Tētēpa i maʻiri aʻe nei, ʻua pou mai 10 mau feiā tiʻaraʻa mūtoʻi nō te tauturu mai i tā mātou ʻohipa. I niʻa iho i terā 10, e piti noa tamariʻi Māʻohi. Te toeʻa ra, e papaʻā ana. Nā hea tāua e haere i tā tāua ʻohipa i mua? Terā noa tāua e pāhono atu ia ʻoe. Māuruuru maitaʻi, Wallace, tō ʻoe pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa. ʻAita atu tā mātou e parau ē, faʻaitoito maitaʻi i roto i tā ʻoe tautooraʻa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi. Faʻaʻite mai na tātou i teie nei, te faʻanahoraʻa parauhia paʻi te Pacific Genesis, faʻanahoraʻa teie, haʻamauhia nō te piahi, nō te mau piahi hoʻi ra, nō te tuatahi, te auraʻa e haʻapiʻihia rātou i te mau huru tōroʻa atoʻa e vai ra i roto i te tahua, i roto i te roro uira, faʻanahoraʻa e auhia teie e te feiā ʻāpī i teie tau i ō tātou nei, hau i te 60 rahiraʻa o rātou, tei māʻitihia, e fānaʻo rātou i te mau haʻapiʻipiʻiraʻa, e te mau haʻamāramaramaraʻa, i niʻa i teie mau tōroʻa rau e vai ra i niʻa i te roro uira, e riro atoʻa ei ʻāveiʻaraʻa nō rātou, nō tō rātou oraraʻa nō ananahi. Fārerei roa hia atu rātou e Jeanne Tinorua i te ʻāua faʻehau a te RIMAP. Face à un problème technique, tu préfères organiser les étapes avant. Nō teie tau faʻafaʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa, ʻua faʻaoti teie mau piahi nō te tuatoru e faʻahohonu atu ā i tō rātou ʻite i niʻa i te parau o te numeri e te mau tōroʻa e vai ra. I niʻa i nā rahiraʻa 112 mau taureʻareʻa o tei faʻatātaʻauhia, te ʻāfaraʻa noa tei tāpeʻahia nō te Pacific Genius, faʻatupuhia e te faʻatereraʻa nō te mau tōroʻa o te roro uira, te DGEN. Hōʻē hepetoma te maoro teie faʻanahoraʻa, 900 te mau faʻananearaʻa. Je voulais vraiment. ʻOaʻoa roa vau te tāpeʻaraʻahia mai nō te faʻanahoraʻa, e ʻohipa teie ʻo tāʻu e ʻanaʻanatae maitaʻi. Tē tūtonu nei au nō te haru mai i te parau tūʻite Google, tāʻu tuhaʻa, ʻoia hoʻi te cybersécurité. L'objectif de la semaine. Te fā i te roaraʻa o teie hepetoma, ʻoia hoʻi te arataʻi pāpūraʻa i teie mau piahi, i niʻa i te ʻēʻa e tano nō te tōroʻa o tā rātou e tāpapa nei. ʻUa ʻite mātou ē tē vai ra e vetahi e tē tapitapi nei i te manaʻo, e aha te haʻapiʻiraʻa e te parau tūʻite, e tiʻa e ʻia tītauhia nō te tāpae i te vāhi e hinaʻarohia. Rāveʻa atoʻa te reira nō te haʻapāutuuturaʻa ia rātou. Te fā atoʻa o te Pacific Genius, maoti rā te faʻaineineraʻa i te mau taureʻareʻa ʻo tē riro mai e ei rave ʻohipa ananahi, te ārairaʻa i mua i te mau ʻohipa tāviriraʻa moni i niʻa i te natirara, te faʻaineineraʻa i te mau ʻōpuaraʻa rarahi, ʻaore ia, te hāmaniraʻa i te mau haʻautiraʻa i niʻa i te natirara, e mau tōroʻa ʻo tē mahuta mai nā roto i te taeraʻa mai o Google i ō tātou nei. C'est le moment pour des... E taime tano roa teie nō te ʻite ē, e aha te mau tōroʻa e vai ra, e aha te mau ʻāmaʻa haʻapiʻiraʻa e vai ra, e aha te mau tōroʻa i muri mai. Et c'est quoi les débouchés ? Nous savons que c'est un secteur. ʻUa ʻite mātou ananahi i fā mai te mau tōroʻa ʻāpī nō te roro uira i te fenua nei, tītauhia e faʻaineine i tā tātou mau taureʻareʻa nō te amo i teie mau tōroʻa. Nō reira, i te roaraʻa nō teie hepetoma i faʻaʻitehia ia rātou i te rauraʻa o teie mau tōroʻa, e haʻafārerei-atoʻa-hia rātou i te mau taʻata i haʻa nei i niʻa i teie mau tiʻaraʻa. Polynésie. Maha mahana te maoro teie mau piahi i te ʻaitau i te tāuʻaparauraʻa nō te faʻaineine i te hōʻē ʻōpuaraʻa ʻo tā rātou e vauvau atu i mua i te tōmite hiʻopoʻaraʻa i te fare peretiteniraʻa ā mahana pae i muri nei. E te mea hoʻi tē faʻaiti ra tātou i te parau nō te roro uira i te fenua nei, e rave rahi feiā ʻāpī e fāriu ra i niʻa i teie tōroʻa, i teie pō, e tāpeʻa mai tātou i te parau Cédric Sentenac, e tamariʻi teie nō te fenua nei, i teie mahana, tē mau ra ʻoia i te tōroʻa taʻata ʻite i te mau faʻaueraʻa roro uira i roto i te hōʻē taiete tuiroʻo, ʻoia hoʻi te taiete Panache Digital Gamer i te fenua Tānata. Nā teie taiete e hāmani ra i te mau haʻuti huru rau atoʻa i te tahua natirara ʻātiti aʻe o te ao nei. ʻUa hoʻi mai ʻoia i te fenua nei, fārereihia atu ʻoia Nicolas Pérez, tumu parau rā teie haʻapaʻohia mai Aromatera Itehau. Te mata tūtonu i niʻa i te pārua ai, e taʻata pāpaʻi faʻaueraʻa roro uira ʻo Cédric, ʻoia hoʻi, e pāpaʻi ʻoia i te mau faʻaueraʻa e au nō te faʻatupuraʻa i te haʻutiraʻa. Ei faʻaʻōhieraʻa, e taʻata huri parau ʻo Cédric, nā roto i te reo o te roro uira. Je suis en fait un traducteur. E taʻata huri parau vau, tē vai ra te taʻata e hōroʻa i tā rātou mau faʻaueraʻa nā roto i te reo farāni, tāʻu tuhaʻa ʻo te huriraʻa ia nā roto i te reo o te roro uira. Pour que la machine comprenne quoi faire. Teie ia te ʻohipa i oti mai, te hōʻē haʻuti tuiroʻo ʻati aʻe i te ao nei. Ancestor: The Humankind Odyssey. Haʻutiraʻa teie i niʻa i te nuʻuraʻa o te tauiraʻa o te huru o te taʻata i te roaraʻa o te anotau. Haʻuti i feruri ʻāmuihia e Cédric e tāna pupu ʻohipa. Moi, je trouve que c'est une opportunité. Manaʻo vau e ʻohipa faʻahiahia roa teie nō te mau tamariʻi nō te fenua nei, noa atu ē, ʻaita tā rātou e moni nō te reva i te ara. Extérieur ou quoi, donc c'est vraiment une option. E ʻohipa i te fenua noa nei, e tāʻu i ʻite, ʻua rau te mau tōroʻa o tā rātou e haʻapiʻi nei, niuhia i niʻa i te roro uira. Relié à la création du numérique. ʻO te haʻapiʻiraʻa kānea teie ʻo tā Cédric e faʻahiti nei, i ʻō nei, tē haʻapiʻihia ra te tamariʻi i te reo o te roro uira. E mau tōroʻa nō ananahi, e ʻua riro te tōroʻa e mauhia ra e Cédric, e hiʻoraʻa. E parau mau, ʻua riro teie haʻapiʻiraʻa kānea ei rāveʻa nō te haʻamāhuta te piahi, tē haʻapiʻihia nei rātou, e rohi nō te mau taiete nō te ara mai. Nehenehe e reva roa i Montréal, ʻaore rā i te fenua Marite, e teie hiʻoraʻa mai iā Cédric, ʻua riro ia ei rāveʻa pāpū nō te faʻaʻite ē, e noaʻa atoʻa iā tātou e mau teie mau tōroʻa. I teie mahana, 20 haere roa 50 rahiraʻa mau taureʻareʻa nō te fenua nei, e rohi pāpū nei i roto i te mau taiete e faʻanaho nei i te mau haʻuti. I te matahiti 2024, 184 miria tāra Marite te ʻāpī i noaʻa mai, nō roto mai i te mau taiete o te mau ʻohipa haʻuti i niʻa i te natirara. Vaiiho roa tātou i te parau nō te roro uira. Faʻahiti mai tātou i teie nei i te parau nō te ea, tei te fenua nei ʻo Françoise de Noyelle, e taote ʻaivanaʻa teie nō te tariʻa, tere nō te tāpū e faʻanehenehe te tariʻa o te mau tamariʻi, e ʻaita tō rātou tariʻa i oti nehenehe roa i te taime rātou fānauhia ai. ʻUa tere mai na ʻoia nō te taime mātāmua roa i te fenua nei, i te matahiti 2017 ra, ʻāpeʻehia mai ʻoia i te taote ra ʻo Célérier, e rave rahi tamariʻi tā rāua i faʻanehenehe tō rātou tariʻa. Terā mai te mau haʻapāpūraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa, tāviri roa hia mai, Sophie Gebel. ʻUa topa te hau o nā metua o teie tamariʻi, inaha, eʻita rāua e reva faʻahou i te fenua Farāni, nō te faʻanehenehe roa i te tariʻa o tā rāua tamaiti, tei faʻaruru i te tahi taupupūraʻa i te taime ʻoia fānauhia ai. I teie mahana tei te fenua nei teie taote, e nāna i ʻāpeʻe i teie tamaiti, e ʻohipa tīaʻi maorohia teie e rātou. Ben, en fait, lui, depuis sa naissance, il a une malformation de son oreille. Mai tōna iho ā fānauraʻahia, ʻaita tōna tariʻa ʻaiū i oti nehenehe roa. E nā te taote Françoise i ʻāpeʻe noa ia māua, tae mai i teie mahana, e nāna iho teie ʻōpuaraʻa, ʻaita māua i faʻahepo iāna, ʻua ʻāpeʻe noa māua i tāna faʻaotiraʻa. Ben, on a juste soutenu sa décision. Mea nāhea te faʻanahoraʻa nō te faʻanehenehe e faʻahoʻi te tariʻa i niʻa i tōna huru mau? Alors l'oreille, le pavillon de l'oreille, c'est fait en cartilage, hein, c'est souple, c'est pas de l'os. ʻIa ʻite mai ʻoe i te tariʻa, e mea paruparu roa ʻōna, e ʻere i te hōʻē ivi paʻari. Nō reira, tītauhia e ʻimi i te hōʻē tuhaʻa, e vai ra te ivi paruparu, e te ʻiri, e tano nō te tāpoʻi iāna. E ʻitehia teie ivi paruparu i mua i te ivi ʻaoʻao. I reira e ʻiritihia e rave rahi tuhaʻa ʻia navaʻi nō te tāpūraʻa mātāmua. Quantité suffisante de cartilage au premier temps opératoire. I te fenua Farāni, 70 tae atu 80 i niʻa i te hānere te rahiraʻa tamariʻi e fānauhia, e ʻaita tō rātou mero i oti nehenehe roa. Te tariʻa iho ā rā, e eʻita atoʻa e tano e tāpū i te taime ʻaruʻaruraʻa, tītauhia e tīaʻi i te faito 10, 12 matahiti. E aha rā hoʻi te tumu? ʻUa tāmatahia na e faʻaʻohipa teie rāveʻa i niʻa i te mau ʻaiū ʻāpī. Terā rā, e mea rairai roa te ʻiri e tāpoʻi ra i te tariʻa. Eʻita e tupu ʻoiʻoi, eʻita e paʻari maitaʻi, e rahi roa atu tōna hāʻiriʻiriraʻa, e ʻere te numera i te mea faʻahiahia, ʻia ravehia nā mua aʻe 35 kiro. Nā roto i teie tere tō Françoise, e riro te reira i te tautururaʻa i te hōpoiʻa e amohia ra e te mau ʻutuāfare, nō te tīteti manureva e te nohoraʻa ʻia reva i te fenua Farāni. E tei pāpū i teie mahana i te fenua nei, e vaʻu rahiraʻa taʻata maʻi e tīaʻi ra, e ʻia faʻanehenehe atoʻahia tō rātou tariʻa. E nō te faʻahope roa i tā tātou veʻa, reva roa tātou i te motu nō Manihi, ʻaita te mau taʻata e noho ra i pihaʻi iho noa i te vāhi faʻaruʻeraʻa pehu a te ʻoire e māuruuru ra, inaha ʻia tāninahia te mau pehu, e faʻaruru rātou i te auauhai, te hauʻa ʻino, e te mau huʻahuʻa pehu atoʻa, e tae mai i roto i tō rātou ʻutuāfare, te reira ʻāfaʻihia mai e te mataʻi, e inaha hoʻi e faʻaruʻeraʻa pehu teie, heruhia nō te mau pehu matie, terā rā i teie mahana, te mau huru pehu atoʻa teie e huehia ra i roto i teie nei faʻaruʻeraʻa pehu, i te reo o te tāvana, ʻaita e rāveʻa e ʻitehia ra i teie mahana nō te tātara i te fifi. Mere Teato, tei fārerei atu i te huiraʻatira. 100 mētera noa e faʻaātea nei te faʻaruʻeraʻa pehu a te ʻoire e te nohoraʻa o Faena. ʻA toru matahiti tōna hoʻiraʻa mai tōna fenua ʻāiʻa, ʻia tāninahia te mau pehu, e auauhi anaʻe i roto i tōna aroa. ʻIa terā noa auauhi e terā hauʻa hāʻiriʻiri, haere roa i roto i te fare. ʻO vau e taʻu vahine e taʻu pēpē 6 noa ʻāvaʻe tōna, mātou tē ora nei i pihaʻi iho. ʻAita hōʻē noa aʻe tāvana i haere mai e ani tō mātou huru i mua i teie fifi. Tē vai ra te pehu ʻūrina, e ʻia ua, haere roa terā viʻiviʻi i roto i te tura pape. I te mātāmua ra ʻua faʻaoti te fare ʻoire e heru teie ʻāpoʻo nō te mau pehu matie. Teie mahana, rau te mau pehu e tāninahia ra, mau pehu ʻūrina, mātini roro uira, mau ʻāfata pāpie atoʻa. Nā te tahi metua vahine tōʻu i faʻatiʻa i te ʻoire e faʻaruʻe i tā rātou pehu matie, mai tā rātou i ani nā mua aʻe atu. Teie nei ʻaita ʻoia i manaʻo, e ʻaita te ʻoire i faʻatura tā rātou parau. I te pae miti e vāhi faʻatopahia te rāhui. ʻA toru matahiti teie nei tō te huiraʻatira piʻi noa ra i te ʻoire, ʻaita rā tō rātou reo i faʻaroʻohia. ʻUa rau mau tamariʻi tē haere mai nei haʻuti nā ʻō nei, pāheru haere te tahi haʻuti nō rātou, mea fifi roa, e nehenehe te tamariʻi e roʻohia i te maʻi. I te reo o te tāvana John Drollet, e fifi mau iho ā teie, terā rā ʻaita atu tāna e rāveʻa nō te ārai te reira. Alors, les déchets, ça, c'est mon gros, gros, gros problème. Terā tō mātou fifi rahi, te parau nō te faʻaruʻeraʻa pehu. Terā faʻaruʻeraʻa pehu i tua, nō te haʻamāmā i te mau haʻamāuʻaraʻa. Nō te mea, ʻia ʻāfaʻi mātou e faʻaruʻe i terā pae, mea moni roa ia nō mātou. E tānina mātou i te mau pehu matie, e te toeʻa o te mau pehu, e haʻaperehū mātou, hou ʻa faʻahoʻi atu ai i Papeʻete. On peut trier, quoi, hein, et on l'a compacté et ramené sur Papeete, là. Noa atu te ʻōpua noa ra te fare ʻoire e haʻamau hōʻē faʻaruʻeraʻa pehu rāpae atu i te ʻoire pū, eʻita e manuia te tumu, te fifi moni. E vai noa iho ā te faʻaruʻeraʻa pehu i pīhaʻi iho i te mau nohoraʻa a te tahi pae o te huiraʻatira. E riro noa iho ā te parau nō te pehu ei fifi rahi i roto i te mau motu. Terā mau nā te tumu parau e faʻahope roa tā tātou veʻa nō teie pō, roto noa maʻa te miti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai Sophie Gebel, mai te peu hōmai terā taime te tāmāʻaraʻa ʻoutou ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, ka noho koutou, kura ora, māuruuru ʻa pae. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.